Fungkaham jotono hanya hai lamsogwa ni channel te jotono lamsogo tinini katal video khakhayono jotono kaham no tongna angke angbo kaham no noko phaijak ang kamio miao phaimani night duty paijak angke tini mia night off tini day off angke khanate sa thangfinai kongrai ni bagai totra samani khorang kaham ke clearing yang tokhate se thuma ba sama log logi bala angke blog hanya ni wan chuka blog khlaya anrok bai malaya balok suka angke aboni bagi wan chuka tini blog khlaya na nai angke festive season rok to pai kha haya diba diwali rok durga puja rok to pai bai kha hosagiri rok angke beskango to pai tongo tini tring bisi ketal abo to December mantongo angke te aboni sukang ngo bo to tongo Merry Christmas botongo angke oborok no jeng jotono kaham ke nasing lainnya hediba angke nai tongni tinini oblog no baithak jorate ang kami phaimani tap tamok khlaika te bahai ke time spend khaike nok nok phunuk nai ang da sele hinchinai na jorada maya hinchinai tam hinchinai wan chuk malia jora no maya hinchiwan jora maya ni bagi video rok editing khlaime ya abun bagi no angbo blog rok upload khlaime ya muchungo angbo regular continue khlainani blog rok upload khlainani haipano jora simili yangi thango saijung songsanani duty thangnani belaino tap tesa phaiye nogo phaiye mami songsanani duty thangdi angke ba aboni bagi jora rok mili yangi thango angke iko jefru time ma no afro ang video editing khainai upload khlaio genorok no belai no hambai ano support khlai tongmani bagai tabokhe ang iko phungni maichanai ni bagai tabok ang mic khutnai ta norok nukui mankhana o jaga angke thamuya sikamuk riwi bwtui tei laifang gudok tongo angke yango to muikhumu pengjak angke te wak bahan bai dal songjak tongo mia horni tabuk ang maichawi tongo belai no ani favorite o chamungrok obo joto ani mani yak bai songjak kamio phaike angke to mani yakni no mai mui chao angke angbo songo waisausu songo angke a jaga o town no saijung songsamani ba phaike angke mani yakni mai mui musungota angke ko tabuk chawi tongo mui bo thoksuka angke mairok chawi nei angke sa banko thana nango banko samung tongo angke tabuk maichai sikra nakhu Phungni maichawi tabukhe ang iko chini Portobel Gramin Bank ko sokpaikya angke ang lunch time sokpai jakha angke chawi tongo kisa wait ma khainai angke kisa nasingmani yaklo iko ani samung chawi paikya tabukhe nogo thangsinai kanasik de tinta mala ni basa kotor mangi thangka oho tam khani baba beng thani baba ni ma non talang thanglai do ang thana dangbai 이거 아니 이거는 사봐봐 하나 양발 하나 깜나이 타나이 어멍게 진짜 말라니 버사즉 너 신이 바이냐 빈 바바나 분호가나 하이펀 됐어 내가 야 먹고 부파 이 버사즉 이 향 뭐 타가 bu mau cái này có pro xeroxcopy ở đây nhỉ bu phai nhỉ mà có bao giờ nhỉ này có pro xeroxcopy lại cái này cái này mà ăn mấy cái tha hả cái tha
So tabukhe ang iko yuri mama bai video call kok saitong mani bo belai no khasika tabuk hingke kok rok bo mankha kok to joto si bujikha hingke bo 2 years se kanani naitongkha tabuk biskang year katal year phaikangke 2025 ni January 21 ke bini 2 years complete engnai nadi ko please ni sani tonga kakano please nei mani sani tongo